Undithathele vesibenye namhlanje leyayethoba kuphela. Ngokuba yonke imihla yethu isangene ngokuphuphuma komsindo wakho. Siyiphelisile iminyaka yethu njengentsebenzo. Njengentsebenzo. Ndiyele Roma 8. Undibambele kulaa mqolo, I think ngu-9:20:21 eRoma 8. Kuba indalo yalulanyiselwa kokungelutho, kungengakuvuma kwayo, kungenxa yowayilulamisayo. Inethemba lokuba nendalo ngokwayo iyakukhululwa ebukhobokeni bokonakala, isingiswe enkululekweni yozuko lwabantwana bakaThixo. Kuba siyazi ukuba yonke indalo iyancwina, inenimba kunye kunangoku. Yeke na ngokuba siyiphelisile imihla yethu njengentsebenzo, ngokuba nendalo ngokwayo iyancwina. Ay. Ngokuba siyiphelisile imihla yethu njengentsebenzo, kuba nendalo ngokwayo. Xa usolusa unyana wakho uba namabhongo, uthi uhambe uyithetha ndiyolusa ngoDisemba, yinto yawukhwazwa leyo, ngoba libhongo lakho. Nanku inyana yakho esuke ebukhwenkweni ebheke ebudodini. Ngokwayayo zibuhlungu inyembezi ubungutata, ngoba wazi into apha yakhona, kodwa libhongo lakho elilapha. Uba ungumama aba banamhlanje, ndisikise ne-outfit ibentsha brand new, ngoba wenza ntoni? Mabhongo. Naxa ubheka edolophini uyawuthenga igrosari, uyayichaza uba yeyantoni lena, ngoba kuphuma unyana wam. Ngoko ubuyikhwaza, abuye unyana ibe ngamayeyeye. Hallelujah. Uyakhwaza ngalaa mzuzu. Hallelujah. Halala, halala, halala. Ubuyile. Ngamabhongo akho atsho. Ngoba siyiphelisile imihla yethu njengentsebenzo. Abanembeko. Oh hayi, nelakho wethu waphuma namhlanje endlini. Sathi sekafumana nechance sobathi yeye, sadona esenxiba icaps, ndathi Nkosi enofefe. Uba unethamsanqa ke shemto, kwezaa nyanga zintathu uthokombisile. Hallelujah. Kwale buyimikhwa yakhe. Hallelujah. Ubana kungena ingxelo ethi yasihlupha unyanakho, ijike laa nto ibibilibhongo ngoku ibe yintlungu. Kumane kusithi qatha, oh ndisabhatala ilowuni yaseCapitec for ukolusa lo mntu. Akuelanga nathi kom abe seyintloko ebuhlungu msinyane kangaka, ngoba siyiphelisile imihla yethu njengentsebenzo. Laa nto ubukhwaza ngayo ngoku awusakwazi nokukhwaza ngayo. Le nto ibilulonwabo kuwo iyakugcumisa namhlanje. Uvumane usithi andiyazi into endandizenzele yona ngoba siyiphelisile imihla yethu njengentsebenzo. Asisayikhwazi ngoku, sesimane sisithi oh kodwa zange ancedwe nayile bhuma sasimse kuyo. Ayisakhwazwa okolwahlobo nanimsangalo entabeni, akusekho bhongo nakule nto naniyenza ngoba into ekumele ibingumphumzi wenu iske ngoku yayintlungu ngoba niyiphelisile imihla yenu njengentsebenzo. Xa esibona uKrestu uyasijonga phezantsi emhlabeni, akusekho konwaba ngoba nendalo ngokwayo uthi ku-90 sikhwanqiswe bubushushu bakho. Benditshilo nandale mike sakohlukana. Ngokuya beniqala nandinawo umahluko phakathi kwehlobo nobusika, kodwa ngoku nombathe ehlotyeni nityede ebusika. Kwenzeke ntoni ukuze kube njalo? Ngoba nendalo ngokwayo iyancwina. Nanikade nisithi inja ayimtyi umntu, inja igada umntu, kodwa namhlanje indityi umntu ngoba nendalo ngokwayo iyancwina. Nothukile namhlanje nimane nisithi ilizwe alisafani, niyakoka ezaa ntaba oko zazime kulaa ndawo, oko zazinjeyana. Into ejikileyo ngumntu, uThixo baxokile. Zange lingafani ilizwe. Thina sikhonza uThixo ongaguquki. Isenjeya. Into ejikileyo nini, into enikhohlakeleyo ibangela uThixo xa nijonga anibone njengezinto anowuthoba ingqumbo yakhe kuzo. Ngoba siyaphela, sikhwanqiswe ubushushu bakho. Indalo ithetha nani? Kuthiwa ilinde nina nifuna uThixo. Kodwa kuba indalo inethemba loba nawude niguquke ngenye imini, kodwa isimanga nisathi yonwaba mphefumlo kusekhaya nalapha. Ngoba indalo iyazibonakalisa ubana nitshiphile, anifuni ubuyela kuThixo. That's why nikhwanqiswe ubushushu benu. Uthi Yesu xa thetha ngani uyabuzwa na uyibona ngantoni imihla yokugqibela? Ngoku anisagusani. Anisagusani niyankumbaya uropa le ukuze ukwazi ubhatala leya niyancwina. Indalo utheni nincwina? Uthi uYesu Deuteronomy 33 ndawunikwa uhlango olungqingqwa luze linilawule ukuba nithe nasuka kum namhlanje nondliwa ngo-my friend. Uthi Yesu ike nabona zonto elizweni lenu zenazi uba nimkile kuKrestu. Sibhekene nento phaya esada, asiyazi masithini. Uyambona umntana uthi salamu aleikum Dlamini, utata isalamusi umama, sibambisana sithi umntana ngowakulonina. Sibe ngamaxoki. Ufuna uthetha ngokulantsika uMuhammad uAbdullah bemcimbini, sixhomekeke kuye ngebranti. Ngoku funeka kube ngamamenemene madoda, simane sisithi hayi kona ivumelekanga, kodwa hey, hayi ke into emayenzeke, hayi masimnike njengakade mani umgida ayilo siko, zizinwe siyaxoka, sifuna utya imali ka my friend. Hey. Hallelujah. Khani umntana engapheliko, kuthiwa teketisa, thula Dlomo, thula Sophitho, niyaxoka, niyamazi uba nguMuhammad. Yithani salapho le inkomo uzawufuna. Ike nabona zonto, andizazi andihlala apha mna, kodwa zenazi liphawu lokubana nimkile kuThixo. Uyabuzwa uYesu, nawubona ngantoni ibixesha liphelile? Kuthiwa uyawuva ngemfazwe namarhe emfazwe, yiyeke le yaseRussia inkulu for wena, ukakwe nguwe. Imfazwe embi yokuqala, nikhangela uxolo emhlabeni, umhlaba wenziwe ngabantu, awunagolo lesiqu sakho. Jonga sowuvele etywaleni ukuthi ndiyazijaja man, yhu, because awunakolo nawe, ungazijaja wena, awunakolo nawe. Ubexpectwayo wena awunalo for wena, uyazijaja. Nenzani emhlabeni kaThixo? Iyabuzwa uYesu, nawazi ngantoni amaxesha okugqibela? Uthi uhlanga lawuvukelana nolunye uhlanga. Haleluya. Namhlanje bukela nje i-TV, nozaziyo ukuba sangazalelwe ebukhosini sisizana nina, uvela athatha ubukhosi abusekhothi, sangazalelwe ebukhosini, idemokrasi ithi kulungile, niqhwala izandla. Ike nabona ezo nto, senazi uba nimkile kuThixo. Ngoba uhlanga lawuvukelana Hallelujah. nolunye uhlanga. Amen. Akubangwa ubukhosi, uyazalelwa. Khakuba abantu bangabamenemene, elo ufuna uba sebhodini, asapota umgaqo, ufuna utilifa. Uyabona zonto zenazi iintliziyo zenu azinayo, ngokuthi bezomshumayela esenathi akaloxoki. Ngokuba siyaphela ngumsuku, sikhwantiswe bubushushu bakhe, ngoba siyiphelisile imihla yethu njengentsebelo. Kunzima ukuthi mama kumama, ngoba siyamazi uba xa isephelele izinto zokuthetha, uhlebahlebe naba bakhe abantwana. Uthi Yesu ngamaxesha okugqibela umolokazana uzawuvukelana noninazana. Nangoku ungawabuza amadoda, eyona nto imincileyo ayikokulasta komtshato, yingxabano kamakoti nefemeli yakhe. Hey. Haleluya. Bayathanda koosisi uba nengxabano apha ebusika, andiyazi basizonda ntoni. Ehlotyeni umntu urayithi, akho nto imqumbisayo, kwale ebusika iqala ingxabano. Umntu urayithi uDisemba wonke. Hey. Kwale ebusika. Nisizonda ntoni bomama bekhona ooJanuwari nooDisemba funa uxabana? OoMeyi nooJuni ayizo nyanga zowuxabana. Yabanda. Hallelujah. Ike navo molokazana benengxaki noomamazala, navo mamazala benengxaki noomolokazana. Zenazi lelaa xesha athe uYesu lithuba lengcipheko. Ke nabona ezo nto andizazi noba ziyenzeka na mna. Ndawuva ngayo. Hallelujah. Hallelujah. Ike nabona emhlabeni urhulumente kuqala atyise sakhe isusu before ahoye nina, senikhumbule wathini uYesu xa kubuzwa ngamaxesha okugqibela, wathi njengoko kwakunjalo ngeemini zikaNowa kuyawuba njalo nangemini sokubuya konyana womntu. Kwakusenzeka ntoni ngeemini zikaNowa? Namhlanje ungagqiba uthi amadlozi ase-hiking spot, nongatyi treatment ye-AIDS, nongatyi treatment ye-TB, none-depression, uthi unephupha. Oh. Hey. Indlela thixo ngawo amadlozi ethu anamhlanje. Udibana notata omdala ongotata uSemsem, uya kwingqishi imbale ngakonompempe, uye uxelelwa umhlola yingqishi nibhadle uphi umhlobo. Olrayithi, ngoku umntu ngakuzela una-15 umxhelela inkomo, unabantu abadala. Sanuthi idimoni ngabantu abadala. Makho. Siyabulela. Khona umahluko. Olrayithi, apha kunesixhoseni yeyiphi into ethi yenza iinwele zibe bomvu xa ufunile? Okwesibini, ithongo lihamba nesilwanyana sekhaya. Xa umntu esithi ndibonile, funeka abone nomnombo walapha endlini. Aba nibathwasisayo apha bahambe bengqiba, bathwala ngantoni? Ndicela amafufunyana ndixele iindaba zenu, niyakholelwa? Zeedimoni ziyakholwa bendingayazi. Ubhiza uyavuka nalo udibene nedlozi. Ndithi heyi, amadlozi anamhlanje. Heyi, ayalamba la madlozi ayakholwa. Wonke umntu none-high blood uyavuka, uyabona na. Ogulayo enye akathi treatment, naye uyazisokolisa, uthi uyabona. Yithatha i-treatment kuqala. Uze ke ngoku xa uvuke nethoba ubiza amadoda ekhaya, uthi kukho umntu andihluphayo ongulo mhlobo nalo mhlobo. Laa mntu uza kwaziwa ekhayeni, kutsalwe umnombo ngubani owayeshiye intsimbi engayigqibanga. Then ke ngoku uthiwe ke ngoku into emasiyenze, ingaba wena ulungele na uthwala umnombo wekhaya? Kuvunyelwane likhaya ukuba wena ke ngoku mowuthatha intsimbi. Ihamba njalo la. Ihamba njalo makhona. Bayixelele Bishop, bayixelele. Ihamba njalo. Bayixelele. Ingathi uza kubo ngoku. Not uvuke nje. Lonakele nje kilizwe. Yena umatyethu nje. Igqirha alikuxeleli uba ubulewe ngubani. Kodwa ixhwele liyakuxelela. Kodwa alikuniki igama, livele lithi ukutata onentloko enkulu yemali endlini masuka bakhona. Cela ukuthakathayo unodadewenu, lusemveni kwakho, kuthiwe unayo into yoba angakuthandi. Soze mos nizalwe kunye nivane kwaphela. Uphume phaya uqumbe, jonga ke ndikuphe iphepha. Nam ndisuka khona, jonga mama, ndiqathe iblade le yam. Mntwana, ukubalisela into endithi zange ndiyenze. Awugqibi kwa elo ufuthi yes, ufutha ngoMvulo, uyapha kuLwesithathu. So mane. Hallelujah. Ubunikwelo uchila. First day. Uyathetha pha ke. Bonke abasemveni kwam. Wendibhida. Kuthiwa Vascom. Ungene kule Vascom kuthiwe hlamba uthethe. Ulapha kule Vascom. Kuthiwa yenza ntoni wena? Hlamba uthethe. Lo mzimba umdaka la manzi uhlamba ngawo ngalala apha phantsi. Uthi wena uyahlamba. Bonke abasemveni kwam mabajike. Uphinde uthatha ungabe umdaka. Bonke abasemveni kwam mabajike. Bazawujika njani? Uyabukhulula bumdaka ubuleqwa ngapho uphinde uyobuthatha uphinde. Udlaliwe kodwa ngathi. Hayi ze ke niyicingisise, andithi ungayenzi. Kodwa uzukuyicingisise wena. Usebhafini la manzi awahambi. Kuthiwa hlamba uthethe. Galele yathanda uba pinki mos la uhlamba amayeza. Galele phaya. Hayi ndiyawazi ndisuka kuwo. Ndisuka kuwo. Najonga uqoba lo mnyango wanamhlanje unamaqhinga. Kuhamba nangemali, ubuze ngemoto, kuthiwe lena kasifane siyikhupha apha ekhaya. Siyikhuphela abantu abanjengawo. Ike nabona zona. Zina zixesha liphinde. Aphela amadoda. Sasimazi uba usamfumfe ekhohlakele. Sesidibana naye sekuhe. Asifika endlini sisathi ba usamfumfu kukho umcimbi esukuphathele wona. Uva ngomama usamfumfu yima tata. Awuzukwazi ukucacisa kakuhle lo mcimbi. Ndiye bazawukwazi ubeka kakuhle nosamfumfu gobololo. Njalo tata ndiyaphosa. Hayi sithi wayekhohlakele kangaka uthe ulungisiwe isarafu. Hayi siyaliva. Iifowuni zethu azikhali kumntu wonke. Nangoku yijongo izolethe ingxaki kakhulu kumntu ongusisi omnye. Uba uyazi le ibi-SIM card yayo azikho ndininye. Noba uyijonge ingathi uthi uzawuhamba ecaleni kwayo, izayokuxela ngoba ingxaki irikhiwe. Ndiyacebisa. Kodwa kutheni ndikuxelelisa? Zilisikizi phambi koThixo. Uthi uYesu ngoNowa, ndakumcima umntu endimdalile. Kwakutheni uKristu athi ndakumcima umntu endimdalile? Isikizi lokuqala. Nam ndinazo phaa enkonzweni. Aba bhuti bafuna uba ngoosisi, lo sisi ofuna uba ngubhuti. Funeka sithi yiyo amadoda nezandundu ayaphuzana. Hayi ndinazo namba ndizibuza qho. Izandundu ezi. Okay ke xa ninele nobabini anoyi kukhuhlana amadolo kuvunde. Azawutshisa ibheki. Ike nabona zonto nazikhuthaza. Zenazi uba nikhuthaza into elisikizi phambi koThixo. Ngoba nendalo ngokwayo. Ngoba siyiphelisile imihla yethu. Njengoba besikuphilayo awukwazi nokukhwaza. Hallelujah. Awuyazi uba waziwa ngantoni apha. Siyafuna ukuthi umlamleli phakathi komntu noThixo ngumntu uYesu Kristu. Sona sisalo Yesu. Ndizothi kuni buyani bonyana bangamaphaphu. Uthi uYesu ndinizele ndanondla naxeka kum. Abuze kweYeremiya nakuphambuka ningabuyi na. Ndizawuthi kuni ungoku umhla ofanelekileyo. Uba uyazithanda namhlanje ume ngomnye umntu uzibuze lo mbuzo. Xa kunowuthathwa izinto ukuzenza ebantwini zibuyiselwa pha kuwe, ungazamkela? Hayi. Awunazamkela. Kodwa yiva uKristu uthini? Uthi noba zingqombele ezeni izono, yizani kum sibonisane, mna ndawuzenza zibe mhlophe okwesini. Hey! Ndiniphathelelwa themba zowunikhupha kwinkonzo ye-pain killer. I-pain killer inyanga intloko, kodwa umphefumlo ufuna uYesu. Manje sithi urhulumente akazidilivarisha inkonzo, anisanyanga nonyango, uyafika high blood swekile, high blood swekile, imiphefumlo yenu ixinene kodwa ungenamthambo. Phaya ecawe manje wabonisana ngeenaliti uba kanibulekele yakho inaliti. Umgalelo weswekile. Kutheni nigula? Ninyanga umkhwa, aninyanga intsusa. Yekani unyanga umkhwa. Isono ngumphumela wokuba unaThixo. Once uba noThixo uzawuyazi uba ayonto uhletywa umntanam. Once uba noThixo uzawuyazi uba umntu ongumama uthetha njani. Once uba noThixo uzawuyazi uba ndingumntana, bekumele uba ndithetha lo mhlobo nomama. Ilizwe linje nje nje animfuni uThixo. Mandiniyeke ke bantu baseSaint. Ngubani opeya usasa? Sonke. Nabantwana, xa ndinowuthi kuni bantu baseSaint, sanuyomthatha usasa wenu uphela kwenyanga, akhe entloko ningathi Fayizani nje nikhululeke. Andiphabele. Elona gama lirayithi leli lithi nditheni? Nditheni? Mavile tata. Nditheni? Hallelujah. Nisyanisile bantu bakaThixo. Uyabuza ngenye imini uYesu, kunganceda ntoni ulizuze lonke ihlabathi ze ekugqibeleni uphulukane nomphefumlo wakho? Aba bantu sibabuyisayo balinda umgwebo. Khona indaba ayilungileyo. Makasale thina. Nako kuyathukwa kuthi yobana amasingcwabane obe useless adafe engenamasingcwabane. Ngoba lo akayityi imali yakhe yamasingcwabane. Nangoku ityiwa sithi isibhisho sayitya kuqala ngoku. Bebemishorishile umama kutyathila ndim osela amanzi andikawaseli apha etafileni. Kuthiwe uba unamasingcwabane useless. Oyena masingcwabane funeka niwufumane kukwazana noKrestu. Amen. Athi ukhololisa ngokuva ilizwi likaThixo. Bethi ndivise elo lizwi ndisithi ke ngoku reflector. Kukho ifoto embi apha emhlabeni, ifoto ye-ID, imbi loo foto. Uba wona soyikhupha laa foto, ingathi kukhawufuka mntana. Buyisa, buyisa, buyisa mntanam, sukundibuza nobenani ngoba imbi ifoto yantoni? Make sithethe inyani, uzijonge le nto uyiyo ngoku. Ujonge ifoto ye-ID, yeyona intle kodwa. Likukhobozile ihlabathi. Qonda apho uba ihlabathi lisikhobozile. Sekunzima xa sawungoma kodwa sikhetha ifoto, sibane sithi ujongeka ngcono kodwa. Hallelujah. Isizathu nikubethe ihlabathi waqulu in my time. Nawe andisazitheki izipili, awukwazi unamathelana nawe. Xa uzijonge esipilini kuthi qatha ingasuke uzikhalele ngoba kutheni le nto iyiyo nale unethemba lokuba uzawuba yiyo nale uyiyo ngoku azithukani zinxibo nomqondiso. Kodwa uthini uThixo ngabo? Akekho umzali. Umzali wayezele Phalaphala. NoThixo zange akudalele ukuba ungamfuni. Namhlanje bendizowuthi kuni, vumani nisindiswe namhlanje. Kodwa uThixo akanazo izilalo. Awu. Ngoku uDavide agqiba uthatha umkaBhesheba. Uthi dala Yehova. Izwe ehlambulukileyo phakathi kwabo. Wayazi uDavide akonanga mntu. Umntu uyasithanda isithunzela. Noba ungathi ukhona emntwini, umntu ufuna nohambe ethetha ngawe uba wazithoba kum. Subhuda ndawona umntu wona uThixo. Sulungisa indaba yakho nomntu. Umntu yimfene unenxala. Umntu ngumntu kaThixo. Cela uxolo kuThixo. Niyeke uthi amadoda ayenziwa, iyathandazelwa indoda. Siye siphelelwe kaloku naso isipopo. Ndiyagqiba, ndiyagqiba. Ndisuka kuzo Ngizelisekile. Ndizokunika isipopoyi esinomahluko. Iswekile yakhona isipopoyi. Jonga. Ndake ndoqiniswa. Kwathiwa ndiqinile. Ndandifuna ku-check up. Kodwa hayi funeka siphinde. Hayi ndakuthanda mhlekazi. Ndibe lusi xa kutheni. Khange kudalwe magqwirha matsha. Khange kudalwe lizwe litsha. Isengalawa amagqwirha ebekhona. Ndibe lusi xa kutheni. Ukhona umqinisi ongafani umsevili lemoto. Athi yizani nonke nanisimba. Ndiyakunika ukuphumla enimiphefumlo. Ningalali nje kusinde imiphefumlo. Athi kuYesu ngoba yam ijokhwe ilula. Kutheni ilula? Ngemini yaseKhalvari wabethelela. Haleluya, ndiyaliyeka. Ndinetseni ndivale. Ngalaa mini abethelelwa ngayo, ithi iBhayibhile yam ongenasono wenziwa isono. Ithetha ukuthini le? Kwathathwa izono zam nezakho zabalelwa kuye. Xa ekujongile uYesu akaboni moni, ubona into engcwele. That is why niba confused. Unxila nathi nje into zakhe zihamba kakuhle. It's because ubungcola kwakhe abubalelwa kuye, bubalelwa kuKristu. Sithi zixolelwa. Kodwa ndiwathuka xa kuzawubekwa isitulo apha niphinde nibuyele kulaa mhlanzo nikuwo. Ihagu yodwa ehlanjwayo iphinde ibele kulaa nto. Athi uYesu zenilumke iifemile zenu ningaziniki ihagu hleze ziniqwenge. Ndithe ndawunijonga ndafika ningamanene namanenekazi. Xa kuzawuthiwa ndibhale nam uzawujonga uba kubunyukunyuku. Uzibuze ndinako na ukuzinceda? Impendulo nguhayi. Ziqonde phi uba impendulo inguhayi? Ungaphathwa ngumvandedwa, ukaphathwa ngumfundi. Ebusuku iintanga zakho zilele ucofana nefowuni. Ayisikuba zange zakufowunela ngo-2. Xa umvandedwa uthi iba bhizi. Umvandedwa uthi lamba ebusuku kule nduku kwakho igrosari ithengwa nguwe, umbane uthengwa ngubani? Kwaphela kumvandedwa uyachwechwe ebumnyameni apha kwakho, uye efrijini yakho ufike uyivule ngekona, uyazazi iglasi uba ziphi, uyamona. Ingwiki ngumntu ucinga uba inobuviwa ngumntu wonke apha endlini. Khawuleze uzichaze, ndim usamfumfu sithandwa sam. Jonga! Awukahlelwa into ebuhlungu. Azawubazi ootata le nto uzayithetha. Xa ubambatha apha ebhedini, Asikho isithandwa sakho. Sakubandedwa kaloku sayotya. Uthi idatha zakhe zathethwa. Wayeqaqane niyathakatha nini. Wathi mpampa ke uthi kade wake waziva nomakhulu wayebiko uthi xibili kamngeshiqize kuye ufundisa ntoni? Uyayazi Yesu uba sibuchithile ubomi bethu njengentsebe. Uyayazi Yesu siyaziwa ngokukrexesa. Uyayazi Yesu siyaziwa ngokuhleka. Uyayazi Yesu siyaziwa ngokugcikiva abanye abantu. Uyayazi Yesu uba iingcebiso zethu ziwachithile amakhaya. Uyayazi Yesu ubunyhukunyhuku bethu. Kodwa uthi kasinika i-benefit of the doubt, amaxesha okungazi ndawayeka ngabom ukuze nonke nikhulelwe ekuyazini inyaniso. Ndinicacisele buThixo mos ufundisa. And ento ndizithethayo ezalapha eSaint Mark's andizazi. Ndive ngokungqina kwenu uba niyazenze. Ngoba nenjalo ngokwayo. Ngokuqonda kuyancwina. Kukho abantu abathanda ityala mos. Ubone ummelwane ebuya ne-outfit entsha. Uyahamba nawe uyothenga i-outfit. Xa ufika kwaTruworths kuthiwe 30 days to pay. Sincume sicabamhle. Hallelujah. Ngoku uthatha laa mpahla phaa, unepicture yalo mntu ufuna umkhupha ishori. Nangoku umane uyithi, awuthi ndiyakufonela na wena, unepicture kaMatyi lo mntu ufuna umkhupha ishori. Hallelujah. Amen. Uyinxibe ngoku isentsha. Uba unalishwa kunganethi ngaloo mini ngoba uyathanda uThixo ukukhupha ukungcola ngale mini uswenke ngayo. Enza umoya omkhulu sihlale ezindlini singakuboni. Kanye ngalaa mini ulihlazile ngayo ilapho. Kodwa ndifuna ukufundisa yona. Ngoku uyazithatha ezaa mpahla utshintshane wakho. Nge-25 athumele imeseji uTruworths. Ungalibali ukuba ngomhla wama-31 sabe silindele 500 ngokwesikweliti sakho. Uke woboleka imali ozalayo, uke woboleka i-airtime, unamatyala. Nantsi laa lokhu ibike yantle. Xa uyijonga uthi ngaphakathi iske yanezotho. Andiyazi kona bendiyithengela ntoni le lokhwe. Sokuthuka le nto ibike yadlisa kamnandi. Okwangoku ngandihleka uthi ndiku-SABC Radio ndikuphathela iindaba. Iyeza imini evutha ngomlilo. Athi elowo usezawuhlala phambi kwesihlalo sowugweba aphendule ngezizezakhe iintlungu. Akho Thixo unokunika ubomi ubutye kangaka angakubuza uba wenza ntoni ngoku. Iyeza loo mini. Athi umbhali sizawutshila incwadi. Utshile nenye eyobomi. Xa noke ndicele ngoku ndithi masithathe ngoku ndishumayela ngoYesu, makufake i-loudspeaker apha ezihlokweni zenu, ningathi cima loo mbane mntanandini, ngoba kwangoku ezinye izicingayo azikho rayithi ngondlela. Ndicele ngoku nali ibala, makuthathwe iintliziyo zidweliswe phaa, zingazinkedama iintliziyo. Abanikazi. Kutheni kunjalo? Kaloku bazalwane, sikhawulelwe esonweni. Ayisikuba thina ngokokwethu singcolile, sidalelwe ekungcoleni. Njengokuba sidalelwe ekungcoleni, akekho umntu ongafundisa umntanakhe umona, kodwa umntana xa elambile uqala ngokukhalaza, akhale. Hayi, ukhala mntu akathi ulambile. Umthengele iithoyi, akafuna abanye badlale ngezaa thoyi, uthi zezakhe. Zange umfundise loo nto, ngoba sikhawulelwe phi? Esonweni. Akho nomnye olungileyo. Ya. Lubabele. Oh, nawo yedwa. Haleluya. Amen. Sithini ke ngoku? Sifele apho. Hayi bazalwane. uDavide wayengumkrexezi. uDavide wayengumbulali. uDavide wayelisela. Kodwa uthi uThixo kathetha ngaye, ndiyifumene indoda Kunjalo. enenhliziyo Hey. engagiyazi. Siyabulela. Yintoni libilungile ngoDavide kodwa enezono? Ibandla likaThixo ayilo labantu abalungileyo, lelabantu abafuna ulunga. Nam andithi kuni yizani kule yam inkonzo kuba nizawulunga, ndizowuthi yizani sizameni ubomi bube ngcono kunale nto. Nam ndiyakhampeyina, niyavota nge-29. Oh. Nam ndizokhampeyinela uKrestu. Yawa. Babhanga. Aba. Okokugqibela, ndinika kamanti ezihambisa zibile phaa isiko ezikutya thina kuqala befundile, ndiphume ndiyotya ebuhlanti kumane ngosuba ngumfundisi awugqothwa ndawo. Yintoni okufuneka uyenze? Ngubani onowuhlamba umzimba wakhe? Lathi bangela sivume, silindele laa mntu asixelele le nto sifuna uyenza. That's why sikhawuleza uthini? Usavuma. Nangoku nayo ipicture yalo mntu ufuna athethe ngayo, ike akambiza laa nto okanye ayihambelela phaa, uthi uyawubhuda umhlola, kutsho wena. Kakade umhlola ityhini iphinde engaziwayo. Haleluya. Mna andifuni nifune mhlola. Oh. Ndithi kunintlanzi ephuma emanzini iyafa, nomntu osuke kuThixo unento yokuthi uphilile. Hey. Vezani ngoku izikhali ezifaneleyo. Elo makahamba ayozibhikida ke ngoku. Liyintoni ixabiso lalo mphefumlo uphilileyo ngaphandle kukaThixo? Ngoba nendalo ngokwayo kuthiwe okuKrestu usisidalwa esitsha. Bonani into zakhe zisuke zantsha. Ndinazisa loo Krestu ufuna uba ngoku niye kukwaziwa ngamagqwirha kuthiwe ningamagqirha, niye kwaziwa ngobusela kuthiwe ningoonogada. Thixo abasikelele bonke abazawuphulukana nempambano yabo. Xa esithi uMawandi ndibhale nam, baphakame ezitulweni baye kumjojo, ngoba kakade umphefumlo wonayo nguwo ozawugwetya. Akugwetywa paka, kuzawugwetywa wena wedwa. Suba liqelegu ke nangalo wakho umphefumlo. Nkosi, basikelele bonke abaneendlebe zokuva nabazakwenza. Ibasikelele ngakumbi abo baziyo ukuba nizawugwetywa ngemini yokugqibela ngokuthi amen, ukugqiba ningenzi. Guqukani ilizwe libi ukuze lilunge, abantu mababuyele kuKrestu. Besongcwaba ilungu lethu ndilibekile. Umntu akangcwatywa uyatyala. Njalo. Uzawuphinda avuke bona baye ebomini obungaphakathi. Uba unayo uThixo kwampethu ayiboni. Ungaye etipini kungatsha yonke into impethu ayitsho. Kuthi imini yomgwebo izawuba njalo. Nizayifumana imizimba emitsha ezawutsha kodwa ayizubona. Kukukanye. Ndixelele ububi belizwe ndaninika neyeza. Uyafa kumntu ongayityiyo itreatment. Ndininikile ke mna itreatment. Masibhale ngokuthi kwakukuvukana. Kukuvuka komzimba. Yena ubomi obungunaphakade. Yesu kukuvukana. Ukuvuka komzimba. Yena ubomi obungunaphakade. Hope to see my father. I'm sitting in the kingdom, our heavenly kingdom. Some of these mornings, oh, I join the Hope to see my father. Some of these I'm sitting in the kingdom, some of these our heavenly kingdom. Some of these mornings, oh, I join the Look away, look away into heaven. Look away, look away into heaven. Look away, look away into heaven, Lord. Oh, I join the band. Keep me shining, Lord, keep me shining, Lord, in all I say and do, thou the world may see Christ lives in me and learn to love him too. Keep me shining, oh Lord, in all I say, in all I say and do, thou the world may see Christ lives in me and learn to love, and learn to love him too. Amen. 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 See the baby. Wrapped in the manger. On a Christmas morning. Hallelujah, man. Hallelujah. Marching to Jerusalem. Over palm branches. In vigor and splendor. Hallelujah, man. Hallelujah. Hallelujah, Zion, man. Hallelujah, Zion, man. Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. My Jesus is coming, oh yes, I know, my Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus. Hallelujah. Hayi ke sisigqibile sekhaya. Contributed. Ubhatele into kuYesu. Hey. UYesu uye wakuthanda for free, wakufela. Ube nethemba lokuba awunakochithwa yinkomo ufuna uncedo. Sanikwa nto kuthiwa yikhredithi, ityala. Kwathiwa ke ngoku masibutye oku bomi ngetyala, enethemba lokuba uKristu siza kutyela kuye. Ndake ndahlalisana eKapa eSite C. Hey. Nawuhlalisana ubizwa kamandi. Oh. Kaloku kusithiwa baby. Baba. Nawuhlalisana mamam, kuqale kuthiwe yinto eluba uyigodlele. Singahlala apha eKapa. Ngelo xesha kowethu ityotyombe litekele, kulo nkazana kukuhle ngamandla akho. Simane sikubuza, ukhona kanini? Hey, hayi madoda, ndihli mani. Kulo nyaka usebhizi apha emsebenzini. Uyaxoka, imali iphelele koobani kwaMavis. Khona apho ndiyakhona. Hayi, suhamba. Uphela umsebenzi. Lo ebesithi baby kuwe, uve ngaye kwesesithi iyadila yokondla indoda ihlelile. Kutsho lo ebesithi baby. Uqala uphakelwa, uziselwa itreyi. Kuthiwe ngoku xa ephangela ekuseni, sile mos umntu ongumama. Avule ifestire, athi andizulunga uhlala endlini enukayo mna, kukho indoda ehleli nje ingqongqile ebhedini. Nguwe lo kuthethwa ngawe. Umane usithi qhungu kabuhlungu. Oh, yini? Phela mfethu ujonge nesihlahla esi asinxibe, kodwa imali yam. Hallelujah. Xa ebuya late, akubuhleli nje apha. Hey. Kha ubuya nayofuna isingqongo, ngamanye amadoda efuna isingqongo. Hey. Uqala ukhumbule kowenu uba, hey, kodwa endlini lo. Hey. Hallelujah. Amen. Awunalo negumbi lokuhlala, wokhe ekomani kwaMavis. Nalaa mini uphela ngawo kumtshato isilemo sile genge. Iyayeka ukuthi baby. Hayi, awufakele u-N apho uthanda khona. Iyayeka ukuthi baby ngoku, ithi yemntakabawo, yemntakabawo. Awu, bethe kancinci intliziyo ke ngoku. Kuthiwa mntakabawo akakuthuki, uyakuxelela. Ukuhlalisana noSathane emhlabeni akulunganga. Umntu wakho nguThixo. Nawe kuhlalisana noSathane. Oh. Wathi yona bamphefumlo kusekhaya. Yeah. Xa kuthiwa khwaza ngobomi bakho, ikho nto onoyikhwaza. Okanye ezininzi zezentsebezo. Zentsebezo. Uba zininzi zezentsebezo, ndizokuthi kulo uYesu wanifela eKhalvari. Wayeyazi uba namhlanje ndizawuza, ndizowuthetha nani ngani. Hallelujah. Nithe ke mos, mos ke uKristu naye ufree, bendiyixelele loo ndawo. Bendithe mos ndiphathe ndiphangele bobabini. Athe udibana negeza. Kuthiwa abantu balapha esebeni. Nithilo mos. Khake nizithiye ke nina. Ndithi kulo uKristu mahala. Uzazi. Ufuna unceda imiphefumlo yenu. Hey. Hallelujah. Amen. Uba ke ngoku aniguqukanga namhlanje. Ngoku. Hallelujah. Hey. Ze ndimke nengcingane ethi niphambene ningamageza. Oh, hayi ke kodwa nibahle. Nisezingqondweni. Uba nindiyeke ndihambe ba usamfumfu ndisithi ningamageza. Ndiyanicela ningandihambisi naloo mbono. Oh. Abantu abadala abahle kangaka ndimke ndisithi bangawo ngenxa yenje yongafuni uvuma ukuba uYesu ungumsindisi.